Szczęść Boże, zocny Panie Marszałku, szczęść Boże Wysoki Sejmie, moi roztomili. Powiem te pora słów jako Ślązok z dziada pradziada. Z umiłowaniu naszej pięknej śląskiej ziemi i szumnej kultury. Najstarsze zdanie napisane po polsku znaleziono toć na Śląsku. Daj, aż ja pobruszę, a ty poczywaj. Księga Henrykowska z 1270 roku. Oddejmy głos znocznym językoznawcom i badaczom kultury. Profesor Jon Miodek, nie ma ani jednej cechy strukturalnej, która różniłaby dialekt śląski od dialektu wielkopolskiego eli małopolskiego. Polszczyzna Śląsko to archaiczno-regionalna odmiana gotki Polski. Proszę ode mnie nie wymagać udowodnienia, że może Śląszczyzna jest odrębną gotką, nie żądać jej kodyfikacji, bo to jest nonsens. Naiwność połączono z fanatyzmem, panie Kohut. Starsi ludzie godają, gdyśmy zawsze rzekali po polsku. Ojcze nasz, zdrowaś Mario. I teraz mamy nie rzekać po polsku? To pokazuje, że myślący Ślązok miał zowdy. Oficjalna odmiana swojej regionalnej mowy i tą oficjalną odmianą była polszczyzna ogólna. Tak było bez wieki i tak jest i dzisio. Jest kilkanaście albo kilkadziesiąt śląskich gwar języka polskiego. Profesor Franciszek Marek, dej mu pan Buczku zdrowie, odejść ten hop, pierwszy zwelowaniu rektor Łopolskiego Uniwersytetu, ma 94 roki. Język polski literacki zaczął się formować na Śląsku. Śląsk dał Polsce formy wyższego duchownego życia. Polska weszła do kultury europejskiej bez Śląsk. Krapkowice 1445. Hymn Salve Regina po polsku. Jak brzmi dziś? O, posłuchajcie. Zdrowaś, królewno miłosierdzia, żywot, słodkość, nadziejo nasza. Ku tobie wołamy wygnani Ewiny dzieci, płacząc w tym to padole z łez. Przeto orędownice nasza, ony twe dobrotliwe oczy ku nam obrócić raczysz. To jest polski dzisiejszy. Śląsk po zjednoczeniu od XIV wieku już ostał poza Polską. I tamtejsza mowa zostawiła się na tamtym etapie, stąd niekierzy utrzymują, i że bliżej dialektowi śląskiemu do gotki Reja, Eli Kochanowskiego, aniżeli do toroźnej gotki literackiego polskiego. Na Śląsku są sąsiadujące ze sobą wioski, w których ludzie godają roztomajtymi dialektami. W jednych godają jutro będzie pogoda, w inkszej jutro będzie pogoda, a w jeszcze inkszej jutro baje pogoda. To te gwary przeciwstawiały się wynarodowianiu. A dziś o pokiego pieruna Ślązokom ktoś chce naciepać nauka jakiejś jednej sztucznej, wymyślonej gotki. Profesor Lucjan Malinowski. Mowa chopsko osobnych powiatów, jako Koźlo, Raciborza, Rybnika, Elbszczyny, zbliża się bardziej do polskiej literatury pisanej, aniżeli dialekty z okolic Warszawy albo Krakowa. Profesor Józef Łebkowski. Ta staropolska mowa, śląsko, zasługuje na pozór badacza i filologa. On sam znajdzie wyrażenie, co używał Rej i Kochanowski, jak też zwroty, co bez swoja logika robią gańba dzisiejszym polskim określeniu. Obgodajmy te roski staropolskie cechy mowy śląskiej. Miękkie ży, po spółgłosce i, przyszedł, grzyby, pokrzywa, trzy, brzydko, bezwdzięczny przedrostek sy, słożyć, słazić, lecieć, leść, archaiczne przymiotniki, drogszy, dłuższy, lekszy, archaiczne słowa gańba, czakać, przejszły, jako robiłech, widziałech, godołech, poszłach, byłach i obych przyszła, samogłoski pochylone, miał, prawda, trowa, rzeka, samogłoska pochylona e, jak i wymawiano, tyż, zygor, grzych, bida, śmiech, śnieg. Nazw kobiet od nazw mężów, labusowo, labuska, kołodziejowo, kołodziejka, szulikowo, szuliczka i tak dalej, i tak dalej. Typowe śląskie miana jodeł, wodzionka, modro kapusta, moczka, żeniaty żur, gdyż to jest staropolszczyzna. Germanizmy spolonizowane przez Ślązoków, jako sombrele, fligier, haziel, biksa, cygareta i tak dalej, i tak dalej. Powiem wam przykładowe zdania rozkazujące po śląsku, a to se zapamiętajcie. Seblicz szczewiki, zdejmij buty, zawrzyj dwierze, zamknij drzwi. Wejrzyj się bez żadło, wejrzyj się bez żadło, panie Kochut. Być to jest, proszę państwa, najnormalniejsza staropolszczyzna. Profesor Aleksander Brückner padał tak. To nie jest jakaś zepsuta gwara,
lecz samo jądro i rdzeń polskiej mowy to język rejów i kochanowskich. Widać, i że sam jednak ktoś wbrew historycznej i naukowej prawdzie dostał zadanie spotrzebować jakieś emocjonalne resentymenty na rzecz politycznego kapitału. Do autorów projektu: skończcie fandzolić, wyciepcie swoje graczki na hasiok, bo nieładnie się bawicie, moi drodzy. Wniosek: język śląski nie istnieje. Nie ma takiego zwierzoka. Wnoszę o odrzucenie projektu w pierwszym czytaniu. Amen.